Dimmi come se perdi contro di me, dici che sai che sarà una bella combinazione Faccio improvvisazione, tu che mi batti è come con tre in Italia a prendere una combinazione Senti scassa inoltre sulla cassaforte perché avanza e lo sai che della tua cassaforte prendo la combinazione Hai fatto cagare, avrei fatto prima da stentarmi Io non t'affronto, io ti compattisco perché deve essere dura avere i capelli bianchi a vent'anni Invece no perché mi scopo tutte le nonne, le cougar Lo sai perché gli piace, a me piace ogni loro ruga, un'altra ruga Vedi in ogni cazzo lo vedi che dopo atroce perché è un rap troppo veloce In confronto a shame, idra, sembra una tartaruga, uga Una tartaruga, una tartaruga Ti scopi le vecchie sei, ho tanta ruga, ho tanta ruga Hai provato a scoparti mio nonno, gli ho detto hai scopato shame Lui ha detto nonno Nonno, in ogni caso lo sai che dopo lo faccio e per te porto odio Vedi che lo faccio e tu sei inquinato, sfigato, un po' come il marbionio In ogni caso mi son scopato tuo nonno perché sai che ero pronto a ereditare il patrimonio Ereditare il patrimonio, con tua nonna solo matrimonio Non mi importa dei soldi, amico sta a vedere Eppure se c'ha 90 anni sono un marito fedele Fedele, in ogni caso va bene, ma che fedele In ogni caso lo sai che la sfida è shame, idra Lo sai che poi va bene, si sa che a te piace il pene Lo sai che poi sei fedele, sei gay, ma che figa Ma che figa, io ti scarto, margherita Non sai cosa cazzo farmi, io ti bevo, margarita Dovresti battermi, tu dai Questo è il miglior freestyler italiano Preferivo Moon Ride Moon Ride, già sai Non sei tu il migliore a far freestyle Per questo ti dico bye bye, te le suono all night Una ragazza non riesce a sedurla, tu puoi solo sedarla E una tipa se ti vede, non si chiede manco sedarla Non sento il beat Vado avanti, tutto a posto Ho tutto a un prezzo, tutto a un costo Te lo dico ad ogni costo Non mi importa niente, per questo esiste il cloroformio Il cloroformio, lo sai che non posso In ogni caso te lo dimostro Ti lascio un morso, un po' come un orso In ogni caso ti spacco pure se non c'è il palco Se tu dici sei tutto fumo e niente arrosto Per me è un vanto Ok, ok Tu mi hai parlato di nonne Non parlo di vento, non parlo di gonne Non parlo di niente Parlo di queste cose Che lo sai che sono estrose In tutte le loro forme Forme? Ma non l'hai capito, bello Non sei a livello, ti trivello Non dici niente di che Un po' come quello che c'è dentro il tuo cervello Non parlarmi di nonne quando fai freestyle Perché se parli di quello Tu nonne sai Ok, tu mi parli di nonne sai L'ho fatta prima con nonno Ancora parli che c'ho il flow E tu non hai capito niente delle donne Uso il cloroformio per le loro forme Per le loro forme Ma in ogni caso lo sai che io mi addormo Tu sei gli occhi rossi e solo per il sonno Forse è colpa del cloro Oh no In ogni caso non ho dubbio Lo sai che io ti denuncio E persino a te stai su un cazzo da solo Un po' come d'annunzio Madonna Sì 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 Rappo con questo a random Mi sa tanto che io lo sto a random E questo onestamente più Che una battle di freestyle Mi sembra un bambino Che si sta confessando Che si sta confessando Ma sai che va bene Tu pigli il pene Sei tu che fai il bambino Io faccio la parte del prete In ogni caso lo sai che tu non avanzi Non fai questi incastri Sei morto Io sono un rapper con i contro cazzi Tu con i cazzi contro Madonna Con i cazzi contro Io mi chiamo Anto Nio Trick come Tony Ok D'è un vanto Pertanto Tu parli di scopare mia nonna Ma sei su Twitch Se trovi il punto G È G schianto G schianto In ogni caso lo sai che poi lo faccio Ti porto questo linguaggio Che è selvaggio Shane sulla traccia È una minaccia Anche senza ritornelli La tua traccia è selvaggia Luca Relli La mia traccia è selvaggia Luca Relli Lo dico a tutti quanti Succa Belli Lo sai che non mi puoi battere A fare il rapper E se mi stai sopra Io dico la parola con la F Con la F Ma in ogni caso Non dire Succa Quelli Perché lo sai che Shane Poi ti coopula nel culo E non parlarmi di selvaggia Luca Relli Perché sai che Fabio È più veloce Formula 1 Formula 1 Non so cosa vuoi man L'unico uno che vedo È un mongoloide Ce l'ho davanti a me Dentro questa webcam Vorrei verlo qui E spaccargli la testa Spaccargli la testa Ma tu puoi solo fuggire Perché l'unico modo Che hai per ammazzarmi Riprendere il fucile In ogni caso Non sai più che dire Torni indietro come un gamberetto Non torni di sulle gambe retto E sai che ti spacco Anche il retto Anche il retto Questo rappa Non capisco perché lo fa Tanto pecca Mi ricordo un giorno Shane usò il fucile E quel giorno Fucileca Fucileca Non l'hai capito E questo spacca No Fucile dove tu comprasti la bamba In ogni caso Sai che Shane non ti stanca In ogni caso Fristo è Teclisso E tu non sei Bansky Se in giro non t'ha mai visto Ma che cazzo stai dicendo Vedi che sei un inetto Non parlare di certe cose Altrimenti risulti infetto Non parlare della bamba Che ho comprato Che come ho detto prima L'ho presa da Gischianto Al parchetto Al parchetto? Ma lo sai che ti logoro Al microfono Perché se il prossimo È ostico Per te la vedo male In questo pronostico Lo sai che ti mangio E ti metto dentro lo stomaco Ma quale bamba Per te L'80% è in tonaco Devo continuare?